nang tu phan pachinia lam the bangela puhin no atumi head je kathar is a press meet pi je kuki tu phan kiplung ji po honorable Tuliram ronghang pusi palangli ane si harohat ele konsensia long pulun yang kangalong laso kapang dak alam kuki tu phan migrant phan Manipur pen ke bang kuki tu phan kiplung ji po alam bu thak alang lipin an pulo dak bokulelong ke do Bongali bihari tum aphan ke plung dekhe utol bolbilong do bongali tuman plung pe habai polong do a bihari tuman ke plung pe pijr tum plung pe balam se lang pina ni yelo tala kuki tum ke la ke tribal inglong aso nilielang li phan ki puji ke nang to media hoi pen nilela so kaning je la so ni no nang tum ta la so mai long nang dun plong te Bangladesh pen ke bang Muslim no Bengali no daga bang ke longli apota ta pidek thela pen dimklong ta pidek the lai silo Bihar pen ke bang a bihari tum ta me akimi ke bang tum man ke longli apota ta pipe la pen dimklong ta pipe West Bengal pen ke bang a Bengali tum bhan akimi ke bang tum bhan ke longle pota ta pipe dimklong ta pipe lapenang parta me kumane yongsi non tribal aphan doko kar bipi laso tribal tum ku pipi ma alle ke long hola so ke longana facility bangke non tribal phan doko pulong te longle phelanga bangke laso bangke pithek thei pusini tum Karbala Autonomous Council pen isi Jukar Karbala Autonomous Council election aprang sini tum ceperai lo laso phi bangke ni ta di mahoso si amhan pulo lang tum ta ceperai lo ningkan isi api di mahoso tum ke lasi laso lam sikipu lapen ke tribal tahai tribal tum tahai sita hu Manipur pen ke bang kuki tum non ke bang hu Bodoland men ke bang boro tum tribal tahai sita dak aron re pen nang ke doji laso longle phelang na nanga cheraji Mizoram pen ke bang Chakma pen chenglok Marat pen chenglok Mar pen chenglok lahai tum phan Karbi Anglong le dimklong ki piji ke la ke out of position lo la pen ke alang tum phan longle pota pen chenglok jata itum pipe kuki tum da aning ge hang kang tung le aning ka rong le da ke wang ali lu November in Koira Porni Center Bazaar along len patta ke ron hut ilituma CM ke hai pulo Karbiang Anglong arlo Manipur pen Suri si kuki refugees dak wanglo pusipu lapen alang li latum phan dak pape dolong le derji pusi gipu pa dolong le abang ge itum heno pupe ba mi puda pupe seta nona mara bangke alama bangalapu arona ting benke alang litum kuki refugee tu hala Manipur long ke chok ke tehingga piti klem pik apotsi alang litum dag nanga cepat chong ji siwang le la potsi arona tingke alang litum aphan rira relief came along si binangi la pen relief binangi la tomphan papedam jamlo te mo phi ko natsi ke doyi ma Konatsi ke do ma putek he daji la si relief came along si binai la pen relief si pinai la pen ilitum matha meme je alang li CM Manipur government ke chok si alam ke alang li thangda pupe alang li condemn ni Manipur government ke thek la kapaji chok kapaji pitia kam non ning kan sita selo pape do bom apot la ke alang li condemn nang apot la sita condemn di Lapen alang li
Manipur ben ke wang kuki tu malambang e petetan lo. Sita non ning ciklojon thombak aprang. Bangladesh along cikulmar sei lo. Hindu Bengali tu pu India lo nang katpik lo pulo. Lapen ke Cini lo alam lo, Karbiang lo lo nang lut pik alam lo. Sita ili tu masih la solam ke thang da pupe. Bangladesh pen ke wang a refugee la non ke wang mi pucot takalilang NRC long amen kawe illegal immigrants Akhi no pen ke wang lak sira suri trok ke bakta dopu hala pan plum ji pun anda plum plede hala ta CM thang na bupe la pen lan chot takalilang Haru plira arlong leche right tip lu. Latuma lamta ili tuma CM thang da ningeji. Latum pan plung nang yipu. Lapen aku bokolia ghat along pharo ke thomra troxy kebrais isi kiri pharo ke thomra troxy kebra isi along le irrigation department along le Bihar pen ke wang amuni tum charai thip le laso birudheta etuma CM thang na ningye je toy thuji pu ningye je la pen lan chot takalilang hala NRC long amen ka ve abong ali hindu tum phan moheta pulo la isira suri trokep da du pu hala tum phan da no anda plung plede ante Kopia posi la kaninge la sini tu matalo la ke la CM apan RSS la pen bongo sinatum si ke toy si la non kuki bang suri si do pu atum apan plung nangji pu non kapaninge la ke kuki ben karbia tong bong kapachi chok kapachi theng kapachi thi akam ke claim dia fancy la Assam government la pen Karbiang lo autonomous council tu arlo pen ke claim ni to marjulong police ta toilo pu pu hasina son na tu ku kiarong na tu sitala utor bor bil bethi ke toy te de kente la pen along konasi Bangladesh asor ke wangma putaka piri ta toy te de kente la si non ni litung ki puja bangke la so lamma la adivas kukia refugee to ma phan ke non ke relief si ki pinangi la pen Manipur government phan condemn nahi pe alang litum phan nangji alang litum hadak ning kang sam pape wang thu serak nangji la pen la kukia refugee to phan ta hadak pache dam thulong nangji kukia tum da aning ke hang kang tung le aning ka rong le da ke wang ali lu bang nagachi pachong yi si wang lu la pot la ke pirthe ron la ke UN open na pu la son ke la ke ili tum lang dun nangi la ke ko nat si ke do ma rira relief kem long binon relief binon alang li tom phan la son si ili tum ki vi nangi Assam government si ke vi nangi la pen ke KAAC tum si la ke claim nahi la si ni tum choning ri la kuki la pen karbi ke do anta che bohong si chok che det nangi non mat kuki la pen karbi atong bong la pen akhe ka pre ka tum long ta ilitum che chok che det che theng che det nangi government tum e ko pa che chok pa theng a link ke ili che chok che theng nun ne det nangi kardom